Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain ól, Mog bagi namor Mog terrorist zalem ókkol ziín niki asé de asé, íinoré maijjé hoiyóre goto háliya ARSA torfóttun kessú report neeli aiccé de zana giyé. Ar zibá niki ARA hoi, Arakan Army hoi, Arakan Rohingya Army hoi zibá asé, ARA Nobi Hosen group hoó kessú óiye. Íbattúno kessú maijjé hoódde Mog bagi ókkolóre éndila zana giyé. Yárbaade ar dhíkkattú Mog bagi ókkolé drama gorédde dahá zar Rohingya koumoré morot goré fán goríyoré. Yárbaade aró dhoilla dhoilla boóut kessúr hóbor ókkol asé báiyain ól, onorá zainto soóddon hoilé video gura fúniba. Yárbaade Malaysiattú 300 háñse háñse Rohingya koum bek fírai diyé dé. Ítara ekkán decór mazé zaiyóre foóñiccé goi fán lager. Te ítarar babote kessú hóbor neeli aiccé, hóbor ibár lastottú thaim faile onoráre aññí fúnaiyum. Yá asé ze thaim no táke de hoilé rati ar uggúa video mazé onoráre yían aññí fúnaiyum. Te aziya tarík óilde 6 tarík, 1 mac, 2025, din óilde cómbar. Te foóila cúruttu ziyán niki hóbor asé de asé, yían onoráre aññí noiya mikká taajub mikká ekkán hóbor. Te yían boóut viral óiye de dahá zar social media mazé, zibá niki Nobi Hosen group hoiyóre asé de asé, yáto ARA hoiyóre asé de asé. Uggúa Facebook page zibár nam óilde Nobi Hosen, Nobi Hosen hoiyóre duibar leikká asé. Toi ID íbar mazé ekkán lamba goríyoré post leikké de asé, aññí lamba íinot hoór tuáñre barí goríyoré onorá iyóre buzíbolla bóliyoré hoói. Ziyán niki añárar Arkanor Kiyamong hoiyóre zaga asé de asé, Kiyamongor eriyar bútore ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist zalem ókkol asé de asé, ítarar torfóttu éndila ziín añárar mozlum Rohingya koum asé de asé, ítarar duk tokolif ocánti mani zane mari féler baade torcor ókkol gorér, dhoilla bodoilla ziín niki gorér de asé eriya. Íinor zoriya éndila Mog bagir ulda uggúa éndila operation solaiyóre, yáni Mog bagire uggúa mair diyé hoódde eri ítarar torfóttu. Ze mair uggúa diyé hoódde asé, íba binna 9 baze 5 minitottu dóra dóriyoré, éndila sidá 55 minit háñse háñse ítara maramari diyé bóle, Mog bagi loiyóre, zibá niki ARA Nobi Hosen group hoódde asé íba loiyóre. Toi íbar mazé éndila 13 zon háñse háñse Mog bagi ókkolóre jahannamot foóñsai diyé hoódde zana giyé. Te yár baade éndila aró beca beci éndila gáli óiye hoódde yíano zana giyé, ar ziín niki gáli óiye de asé ítara beci éndila critical condition or mazé éndila en hoódde eriya. Te yár baade aró lamba cúra dhoilla bodoilla leikké de asé. Toi ar ziyán niki hóbor onoráre aññí buzái diyóm de asé, yían goto háliya mani 5 taríkor din óiye hoódde eriya. Toi hoddúr sóiyi, hoddúr golti, Allahu alam. Toi ar ítara hóbor yíanoré lekí lamba gorí leikké de asé. Fañssán éndila mora sírar fotó diyé diyé asé, ziín niki óite fare Mog bagi ókkolór fotó, kessú éndila lamba lamba gat ókkolór mazé foijja dahá zar, uñít goijjá, uñít goijjá. Buzó niya, bekkún uñít goijjá eçé. Mani siyara dahá zar de éndila ekkáno nái, bekkúnoré uñít gorí di, uñít gorí di raikké de dahá zar Mog bagi dhoilla lager ói, buzó niya. Te yár baade ar kessú éndila saikel ottú, saikel só ítara attack goijjé falla, saikel or dháke kessú mora uñít goijjá dahá giyé de asé. Éndila total 500 háñse háñse mora diyé baade post yíanoré lamba gorí leikké de dahá giyé. Te háir waki onorá zodi sóiyi sóiyi maijjó de en hoddó hoilé Rohingya koumottú yían ekkán kúcir hotá. Kiyólla hoilé Rohingya koumor bútore éndila boóut hátiyar dóre party ókkol asé, inor bútore sóiyi sóiyi Arkanor mazé Arakan Rohingya Salvation Army zibá asé de asé, íbaye ducmon loi mukabela gorédde. Ar oinno oinno party ókkol ziín niki asé de asé, ítara ki gorér, hoçé gorér, ki gorér, onorá hoi faro de hotá. Te ehón zodi ducmon loi zaiyóre uggúa party mukabela goijjé hoilé yían cóñço hotá no. Ar tuáñra no goró, e no hoir aññí. Goijjón hoilé beci kúcir hotá. Ar aró Allaye onoráre mumikkattú éndila goríbolla bóli aró Allaye toufik douk, yían dua gorír. Bolke onorá zodi éndila sóiyi sóiyi goró de hoddó hoilé, añára nize baze social media baze tuáñrar taarif ín goríyum, buzó niya, tuáñra bálai goijjó de yían bála waki goríyum, buzó niya, te añára Rohingya koumottú honó thaim mazé folana party gom, dosana party hóraf, folanaye fare, dosanaye no fare, yían hoibar nái. Rohingya koumoré zeéne fare éne añáráttu jut goríbolla, jut goríyoré bekkúnoré éndila goríyoré ducmon loi mukabela goríbolla bóliyoré mumikká loi zaa foredde, ehón ezonor hélaf ezonoré thana-thani goríbar nái. Buzó ni, étolla bóliyoré onorá zodi waki goijjó de hoddó hoilé yían beci kúcir hotá. Te yár baade already onoráre aññí gotá háli ekká gorí buzái dilam de asé bái, enol ekkán hóbor. Ziyán niki Mongdur dóine añárar Rohingya koumor zibá hókkor tonzim Arakan Rohingya Salvation Army asé de asé. Íbattú endilla añárar Mongdur dóine Cítarikka hoiyóre ziyán niki zaga asé de asé. Yíanor mazé endilla Mog bagi namor Mog terrorist ókkole uggwá bodda maramari óiye hoódde. Endilla 4 tarikor din zibá raitor 8 battú dóra dóri 9 bazi 30 minit foijjonto. Toi íbar mazé beca beci Mog bagi ókkolóre jahannamot foóñsaiye, duni fathir torfóttu endilla doro goríyore maramari ókkol soille, hátiyar ókkol estemal goijjé, ikkáttun uikkáttun. Toi ziínor mazé 15 zon hañsé hañsé Mog bagire jahannamot foóñsaiye hoódde, yar baade endilla aró 12 zon hañsé hañsé endilla gali óiye hoódde, endilla e zana giyé. Toi yar baade aró lamba cúça doila borila, ín onoráre already aññí hoilam de asé. Toi yar baade bolke zibá niki ARSAr endilla uggúa commander ókkolór bútore torfóttu endilla mani warning diyóre, úñciyar diyóre, mani awam public ókkolóre hoiyé de, yáni ziín awam public ókkol asé de asé, ítarare yadgari zanai de, tuáñra endilla Mog bagi ókkolóre support no goríba. Yar baade Mog bagir fúañti ikká ikká aá za no goríba. Kiyólla hoódde hoilé ze honó thaimor mazé Mog bagi ókkolóre jahannamor ticket gorái dit fare. Te Mog bagir fúañti zodi tuáñra zodden hoilé, Mog bagire hámla gorodden hoódde hoilé, te ziín niki awam public ókkol asé de asé, ítara fúañti asé den hoilé, te zibá niki guli zadde asé, íba honó honnúa awam public ó no saibó, honnúa Mog bagi terrorist íba no saibó. Etólla buli nizor jan basaibólla buliyóre, awam public ókkol ziín asé, Mog bagir fúañti aá za no goríbolla already mana goijjé de asé yar age. Te yar baade bái eno alhamdulillah already Allar mazé e mozlum Rohingya koumor bútore zibá niki hóggua hókkor tonzimore kayem gorí diyé de asé. Íbar zoriya Mog bagi ókkole Mongdure ende kobza goijjé hoiyóre nam asé de. Buijjó né, ítarattú honó cánti nái. Kiyólla cántir sáte solasol gorí no farer, cántir sáte ítar honó zama gúmot zai no farer. Buijjó né, hotún ne hotún aiyóre ARSA ye tuáñrare jahannamot foóñsai de hoi no fare hoiyóre. Buijjó né? Toi yián kúcir hotá, Rohingya koumottú aró zeddún niki endilla hátiyar dóre party ókkol asé de asé, aziya Rohingya koumor hókolla buliyóre bekkúnottú muúmikká aá foribó. Afosor ducmoni ziín niki asé de asé, ínore dhíkka rakíyore, bolke faille ekzonore ekzone maf gorí de félai baade, buijjó né, bekkúne endilla toba istigfar goríyore, ekzone ekzone endilla goríyore, zuror sáte mukabela goró, yáto Arkanore dhíkkattú dhíkkattú zaiyóre ducmon loi mukabela goró. Rohingya koume yián beci adde hámica dekí de fúni de Rohingya koumottú. Toi yar baade bái enol ar kessú hóbor faa giyé social media zoriya, zibá niki Mog bagi ókkol asé de asé, AA hoilé hó, yáto ULA hoilé hó, ítarar torfóttu endilla 100 40 hañsé hañsé Rohingya musolman family ókkolóre modot goijjé hoódde endilla zana giyé, ziyán niki añárar Arkanor ziyán Pokto asé de asé, Poktor mazé ziín niki kessú Rohingya ókkolóre 2012 ttu dóra dóriyóre kúllam hala ziyólor mazé raikké de asé, military zalem ókkol asé de asé, ítarar torfóttu, ziyán niki Mog bagi ókkol asé de asé, ítarar torfóttu elan goijjé de eriya 100 40 family ókkolóre ítara modot goijjé buli hoór, óite fare solifar dhoilla bodoilla, ziín niki Rohingya koumottú Mondu tó adde Busidongottú zaga zaga tó suli suli sur gorí gorí dahati gorí gorí loi giyé goi de asé. Entú sur gorí dahati gorí loi untú diyé de ere duniyar muntú mani ki no hoó, eggúa nam tam fafán, dhoilla borilla fafán. Buijjó né ziya? Te yar baade éçe ziín niki Poktor mazé Rohingya koumoré IDP banaiyóre kemp banai raikké de asé. Te éçe goni goni óre endilla 5000 hañsé hañsé Rohingya ókkol táke éçe 2012 ttu dóra dóriyóre. Te ehón soledde thaimor mazé Arkanor hálot nazuk ói giyé goi de etolla buliyóre. Ítarar tú de lora sora mani hamani zibá asé de asé íba luma nái. Éçe IDP mazé táke de Rohingya inottú kemp inot. Te ítarattú ehón hána finar homi ói giyé goi, fanir homi ói giyé goi, yar baade dabai ocút elacor homi ói giyé goi. Mani hár eddíkattú ítara baza. Buijjó niya? Thaim inor mazé Mog bagi ókkole kessú soil toilor bossá tossá, dánor bossá né kiyór bossá hoi di no fari. Endilla añçe añçe loi zaiyóre ítarare modot goijjé, ehón horiya ki ki modot goijjé hon hobor, dahá zar ende soil toil hodún bossá tossá. Te yar baade yó Rohingya koumottú Mongdu Busirottú dahati gorí loi zaiyóre zodi eçe Poktor mazé zaiyóre dedden hoilé gorib gonda Rohingya ókkol ziín niki asé de asé, ítara yar baade yó cúkuriya gorér ítarar hañsé. Yar baade 2012 ttu dóra dóriyóre ítarare ziín niki kúllam hala ziyólor mazé raikké de asé, 5000 hañsé hañsé Rohingya ókkolóre. Te ítarar kemp inóre báñgi félai baade ítarar ziyán niki asól fara thon asé de asé, zaga asé de asé, inor mazé zaibolla buliyóre ítara wapes Mog bagi ókkolor hañsé request gorédde dahá zar. Te yar baade bái enol yiántu arekkán hóbor ódde, añárar kessú mozlum Rohingya maa boinain ókkol Arkanottú beca beci duk tokliforé bordac gorí no fariyóre Bangladec foijjonto foóñsce de yián. Te Bangladec foijjonto foóñsi baade Bangladecor ziín niki BGB asé de asé, yani Border Guard Police asé de asé, ítarar torfóttu dóri félaiye 30 sówa Rohingyare, ziínor mazé morot fuain, maiyafuain, gura gura fuain ókkol uddú asé. Toi ítarare dóri baade endilla mani ki no hoó, Bangladecor ziyán niki Teknaf asé hoódde asé, Teknaf mazé eriya. Toi ítarare dóri baade endilla wapes dibolla buliyóre endilla Bangladecór hókumotor torfóttu endilla ítarare toiyari gorór hoódde endilla zana giyé. Toi ziínor mazé niki endilla 500 hañsé hañsé bodda maiyafuain, baade endilla 10 óilde guri guri fuain, yar baade ar 21 hañsé hañsé morotfuain en hoór. Te ar hóbor iínor babote zodi tofsiror sáñte hoitó sailé de aró bicí lamba asé báiyain ól, buijjó niya. Te onoráre añí zeddúr fari eddúr baçí baçí gorí gorí buzái di. Eçé zeggún hóbor already age dóra buzái di de asé, iín bekkúnoré tofsiror sáñte hoilé lamba asé, añí baçí baçí gorí hoiyí dibo. Te yar baade báiyain ól aró ekkán hóbor, eçé añí onorár muúntu fothó diyóm de, eçé hodún maiyafuain dekór, iín doonor murató asé. Eçé Malaysiar mazé asé de, eçé bútore beca beci báiyain ókkole request goré de dahá za, comment ókkol di diyóre añár Facebook ot ar de YouTube or mazé. Háfez sáb, tuñí Malaysiar hóbora hóbori só de hísafe añáráre bout hóbora hóbori zano. Malaysiar mazé hodún Rohingya ókkolore ziín niki ziyólor mazé yáto camp or mazé foóñsai diyé de asé, beci deri foijjonto, 4 bosór, 5 bosór, 6 bosór. Ítarar kessú hóbora hóbori, ítarare eri teri de, ítarar endilla kessú asé né en hóbora. Te hás goríyoré báiyain ól, iínor babote honó information, honó update nái. Kiyólla nái de hoódde hoilé, Malaysiar mazé zeddúr niki Rohingya ókkol ziyólor mazé asé de asé, yáto camp or mazé asé de asé, ítara nejat faibolla buliyóre camp ottu wajib hámaká UN ottu eçé gola foribó. UN góli baade ítarare ziín niki sera wagaira dhoilla bodilla loiyóre Malaysiar hókumotor torfóttu ejazot diya foribó, ítarare niyalai faribá en hoiyóre. Tóile ki Malaysiar hókumotor torfóttu hoódde motabe zana zadde ki, UN ore Malaysiar ziín niki camp ókkol asé de asé, yáto deport hánan ókkol asé de asé, Rohingyare raké de specially, iínor mazé góilto noder ar nelaitó noder. Te endilla noder de en hoódde hoilé keén goríyoré moc nelibó ar ehón hálot endilla óiye de eri. Te ar onoráre ziín niki añí eçé fothó dekódde asé, eçé fothór mazé hodún maiyafuaindor. Iín yar age mani nelai dil de endilla kessú maincór fothó. Eçé añí onoráre hóbor hoóidde hísafe mesalor toror fothó iín di duwa, buijjó niya, zeén hotár e fothó eri uggúa mesal, buijjó né ziya. Te yar baade añí dua gorír Allaye añárar mozlum Rohingya koumore honó dhikkáttun e dhikkáttun usíla diyóre endilla faille dec yíanor mazé endilla neliyóre kúlum hala azadir sáñte táki fare fán, yáto oinno oinno decót, yáto nizor decót wapes zai fare fán. Te ziyólor zindigi hodin uggúa lagedde ba ziyól ek din, ek mac, ek bosór, ya 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór, zargói en hoddé hoilé, buijjó né, mumkin aró ho bosór táke fare, sirif Allahu alam, Allah zane de. Etolla bóliyoré bolke ziín niki Malaysiar mazé aníbolla bóliyoré kucíc goródde asé, ba ziyól no aníba, buijjó né, ehón thaim iín nái, yar age ziín niki moza accíl, moka accíl, buijjó né, UN or kaád dóriyoré nelibólla, solasol goríbolla, iín ehón nái. Buijjó né, zetará niki ziyólor mazé asé de asé, ítara yó dode ocántit perecanit asé, te zetará niki baár kúla asé de asé, zetaráttu kaád nái. Buijjó né, ítarattú sóiyi sóiyi ziín niki kanunoré dhora de asé, ítara hoói fare. Buijjó niya, lora sora goitté, ham horos goitté, aza goitté, hondila ítara ehsas gorí de kaád nái de yíanolla bóli. Buijjó né? Te etolla bóliyoré Rohingya koumottú ahéri ekkán rasta asé de ki, sirif Rohingya koume mehénnot kucíc uánor mazé goró, nizor deccán ziyán hári loiyé de asé, nizor mani hók, yíanoré wapes bek loibolla bóli. Nizor zomin, nizor hók zodi nizottú asé de hoilé, foriyar decót honikka dá no foribó, honikka za no foribó, honókkán decót za foredde hoilé yó, tuñí pasport viza banaiyóre izzotor sáñte zai faribá, izzotor sáñte ai faribá, honikka yó tuáñre beizzot gorí no faribó. Yá ziín niki añára lak lak, miliyon miliyon thiañ diyóre oinno decór mazé zaidde asé, beizzot zillot hamaidde. Tahér yar baade arekkán hóbor asé, mani Malaysiattú edin 300 hañsé hañsé manúic bek diyé diya, ítararé oinno ekkán decór mazé mani ítara mani mari diyé de asé, ítarar babote aijja raiti 8 9 baze incállah hóbor yíano faiba, yían onoráre loiyóre aiccúm, yían lamba ói giyé de tolla eçé no hoóidde.